Semakin dekat, semakin dekat kepada kematian. Terus-menerus bergerak. Watée nyang barô nyoe selalu trok, trok watée nyang barô, trok watée barô, likot, sampai likot juga deh. Seperti lagée perjalanan yang cepat yang hana pernah berhenti. Dan masa diwakilkan dengan menghancurkan segala jamaah. وانخرام الشمل, dan menghancurkan kesatuan. وتنقل الدول, dan berpindah kekuasaan. Jadi, masa nyoe ipeuhanco segala jamaah-jamaah. Uroe nyoe ramé, singoh ka kureueng, ka kureueng aju-aju. Na nyang ka meuninggai, na nyang ka sakét, na nyang ka hana lé beusatu, ka peucah beulah. Nyoe keuh meunoe sabe-sabe keujadian. Oleh nyang keukuasaan meupinah-pinah. Uroe nyoe ureuëng nyoe beukuasa, singoh ureuëng jih beukuasa. Nyang keuh meunan-meunan. والأمل طويل. Padahal bermula angan-angan itu yang panjang. والعمر قصير, dan umur itu yang pendek. Angan-angan manusia panyang ukeue, umu paneuk. Lebih panyang keinginan dan angan-angan ketimbang dengan umu yang dalam kenyataan. Artinya, dia yang tagambarkan kehidupan yang panjang, selalu yang tagambarkan melewati usia dia. Ureuëng watée ka meuninggai, reuncana nyang gohlom geuneuk peubuet ka han seb lé umu. Uroe nyoe habéh umu, na reuncana lusa, na reuncana thon ukeue, tapi uroe nyoe ka habéh umu. Nyoe keuh meunan-meunan. وإلى الله تسير الأمور, dan kepada Allah jadilah segala urusan. Arti jih dudoe ubena masalah keudeh meusapat bak Allah Taala. Woe ujong keudeh berhadapan ngon Allah. Nyan keuh donya. وخطب عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه. Dan khutbah lé Umar bin Abdul Aziz, rahmat Allah di atasnya, فقال, maka berkata ia Umar bin Abdul Aziz, يا أيها الناس، إنكم خلقتم لأمر إن كنتم تصدقون به فإنكم حمقى، وإن كنتم تكذبون به فإنكم هلكى، إنما خلقتم للأبد، ولكنكم من دار إلى دار تنقلون. عباد الله، إنكم في دار لكم فيها من طعامكم غصص، ومن شرابكم شرق، لا تصفو لكم نعمة تسرون به إلا بفراق أخرى تكرهون فراقها، فاعملوا لما أنتم صائرون إليه وخالدون فيه. ثم غلبه البكاء ونزل. Maka berkata ia Umar, "Wahai manusia, bah sungguh kamu diciptakan kamu bagi sebuah urusan, jika adalah kamu engkau benarkan mereka itu dengannya, maka bah sungguh kamu itu yang dungu. Dan jika adalah kamu itu mendustakan mereka itu dengannya, maka bah sungguh kamu itu yang binasa. Hanya saja diciptakan akan kamu untuk selama-lamanya, dan tetapi kamu daripada negeri kepada negeri itu berpindah kamu. Wahai hamba Allah, bah sungguh kamu itu pada negeri bagi kamu padanya daripada makanan kamu itu tegukan. ومن شرابكم شرق، لا تصفو لكم نعمة تسرون به إلا بفراق أخرى." Dan daripada minuman kamu itu isapan. لا تصفو لكم نعمة, tidak bersih bagi kamu oleh sebuah nikmat yang kau senang mereka itu dengannya nikmat, kecuali dengan terpisah yang lain. تكرهون فراقها, yang kau benci akan terpisahnya nikmat. فاعملوا لما أنتم صائرون إليه, maka beramal olehmu, hai mereka itu, bagi barang-barang yang kamu berjalan, hai mereka itu, kepadanya. وخالدون فيه, dan kekal kamu padanya. Kemudian mengerasi akannya oleh menangis dan turun ia. Wahai manusia, bah sungguh kamu diciptakan akan kamu bagi urusan, jika adalah kamu benar dengannya, maka bah sungguh kamu itu yang dungu. Kata diciptakan untuk peuet لأمر. Itu أمر untuk beribadah. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Hana Lôn ciptakan jin dan manusia kecuali beribadah. Jika adalah kamu Itu kamu benarkan mereka itu dengannya, maka bahwa kamu itu yang dungu. Meunyoe gata tapeubeutôi, tayakini ata nyan, tetapi gata bangai. Hai kiban, tapeubeutôi, tapeubeutôi, tapi ngon. Yakin nyoe si nyang beutôi na. Si buet nyoe, si udeb nyoe ibadah. Yakin di keudeh, belom tanyoe beuet. Nyang meunan. Tapi, ngut hana puléh. Beutôi-beutôi. Ngut hana puléh. Kiban ngut hana puléh? Tatu'oh peubuet tan. Reuncana na, tu'oh hana. Hai nyoe, nyoe ilée beutôi ibadat nyoe. Mampu buet. Hai nyoe peugah haba poh cakra keudroe teuh. Sabab makna humka, jroh kasat, tetapi fasadus suluk. Reuloh cara jih. Watée tajalani salah, hana beutôi. Tayakin dan meuiman bahwa hal yang paling penting ibadah untuk akhirat. Tetapi di dalam tajalani perjalanan ibadah selalu keliru dan salah. Ngut, salah cara. Kasat jroh, cara hana meu'oh. Rencana mita akhirat, tapi peue-peue nyang takalon galak teuh. Beutôi-beutôi syeuruga. Tetapi, keu ateueh nuraka. Geupeugah, hon neujak jameun Aceh, keu timu. Keu humka. Tasdek, tasdek beutôi teuh ibadah. Tapi pakon ngut. Dia dah debu, ciptakan nyoe untuk dunia mazra'atul lil akhirah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'bu-. Tetapi pakon hana beutôi, udeb han sinkron, hana selaras, hana sesuai antara keyakinan dengan sikap. Antara nyang tayakin lam até ngon sikap tanyoe habéh beutolak beulakang. Nyang keu ngut, geuteupeue, geuteupeue gobnyan darah tinggi, tapi teutap geujieb boh manok kupi pahit. Nyan keuh hom. Wa in kuntum tukadzibunahu fa innakum halka. Jika engkau mendustai akannya, maka maksud kamu itu binasa. Meunyoe hana tapatéh, jika binasa. Eh? Meunyoe tapatéh, tapi gagal. Ngut. Nah, ureueng ngut. Ureueng ngut nyan kan? Niet jroh, cara hana meu'oh. Nyan keuh ngut. Buya peubuet salah, han teupat sasaran. Innama khuliqtum lil abad. Hanya saja diciptakan kamu untuk selama-lamanya, dan tetapi kamu daripada negeri kepada negeri berpindah kamu. Tanyoe nyoe ka geuciptakan untuk sementara. Tiep geutanyoe ka geucipta lé Allah, berarti pasti untuk selama-la-. Hana ureueng nyang ka geucipta lé Allah, manusia geucipta lé Allah untuk sementara. Asai ka jeuet keu manusia, pasti langsung bergerak untuk menuju akhé. Cuman meupinah-pinah. Meupinah dari rahim keunoe donya, dari donya pinah u alam barzakh, daripada alam barzakh pinah u padang mahsyar, dari padang mahsyar berhadapan neraka dan syurga. Nyang keu keunan orientasi udeb. Jadi, uroe nyoe sedang melakukan perpindahan, perpindahan. Dari rahim berpindah u alam dunia. Meuleueh nyan pada saat jih keubah donya, tinggalkan dunia, berpindah u alam kuburan, alam barzakh. Nyang keunan tujuan udeb, kon hanya sekedar dunia untuk dunia. Wahai hamba Allah, bahwa sungguh kamu itu pada negeri, bagi kamu padanya daripada makanan kamu itu tegukan, daripada minuman kamu itu hisapan, yang tiada bersih bagi kamu oleh sebuah nikmat yang kau senang dengannya, kecuali dengan berpisah yang lain, yang engkau benci akan berpisahnya. Peugah lom, wahai hamba Allah, nyoe gata teungoh berada dalam saboh nanggroe nyang hinoe tanyoe butuh makan dan minum. Tapajoh makanan, tajieb ie. Pajoh makanan, jieb ie. Sehingga na nikmat nyang tarasa, pasti na beban nyang tatanggong. Nyoe keuh meunoe donya. Tiep nikmat nyang tarasakan, pasti na beban nyang datang. Dari ubeut sampai rayeuk. Hai meunyoe ka tapajoh makanan ilée, ka pasti payah jak WC. Eh? Hai kan payah tatoh, nyang tapajoh. Payah jak toh. Brat le tapajoh, le tatoh. Ha, bak le tapajoh, padahai treb bak pajoh. Bak toh pih treb, kana le payah tatoh. Polong WC 1 kilometer. Rumoh ngon WC, na WC rumoh. Sigi. Jadi meulasah. Rumoh ngon meulasah wak inoe. Jai lé nyan paléng kureueng. Bèk lé pulai dah habéh péng. Tajak tapeupeung lam restoran. Tiga pajoh habéh péng. 200 ribèe. Meunyoe geutanyoe mumpo, padum uroe mumpo. Pajoh siat kan? Hah? Mangat kan pajoh siat. Tanyoe inan pih habéh 200 ribèe. Tatupah mumpo siuroe 50, mangkam 4 uroe. Mana ureueng kaya? Kaya nyang pajan. Deb na hék geubat trok bak kaya nyan. Bak geumulai dari phon nyang bacut-bacut, bacut-bacut. Oh, na hék geuh nyan, nyoe na yah, hék yah. Ya. Oh, na lakoe, hék lah. Jra lakoe. Jadi, setiap nikmat yang tasenangi, yang tanikmati, pasti na terpisah dari nikmat yang lain yang tanyoe benci. Hai bodoh, tasenangi tapajoh makanan, habéh péng. Berapa habéh péng? Meunan cit puléh. Jadi meuresiko. Jadi jih setiap nikmat na beban. Artinya bak tamita seunang, na keuseunangan nyang takorbankan. Sabab jih bak trok bak hak keubareh na hék, bak hék nyan ka gadôh keuseunang. Nyang keumeunang meunyoe donya. Nyan nyoe inoe donya. "Fa'malu lima antum sairuna ilaih." Maka beramal olehmu, hai mereka itu, bagi barang-barang yang kamu berjalan kepadanya dan kekal padanya. Nyang beutôi kiban, lakukan amalan-amalan untuk kepentingan tujuan akhir tanyoe. Tanyoe ho tajak nyoe, menuju akhir, maka lakukan sesuatu untuk kepentingan bekal akhirat. Tsumma ghalabahul buka, kemudian mengerasi akannya oleh menangis. Ureueng nyang geuklik iju hanjeuet peugah haba lé, wa nazala, geutreun dari mimbar. Pakon geujeuet brat that sampai teugeuklik? Karena makrifah geuhnyan teuntang akhirat nyoe brat. Han ék geubayangkan teuntang keumatian. Pakiban singoh watée beurada lam kuburan, pakiban watée padang mahsyar. Peutama ilée watée maté kiban, peue lam iman, peue hana, han ék geubayangkan meunyoe maté luar iman, habéh cara. Hana pat keumbali lé, hana pat peurbaiki lé. Soe keuneuk pastikan tanyoe droe teuh ék maté lam iman? Kiban kadang lé godaan nyang hana sanggob tahadapi. Nyang inan ilée kaseb muma geuh. Taingat mantong. Ingat keudroe maséng-maséng. Teuh-teuh maté tanyoe hana lam iman, untuk seulama-lama jih lam neuraka. Beutôi? Pajan deungoe? Hana. Maté mantong tinggai dosa gohlom tatobat. Saboh seumayang tatinggai, hana tateumé tobat 70 thon lam neuraka. Kon panyang peunderitaan, ka han seb siumu udeb lam donya inoe. Paraya dari itu. Wa qala Ali karramallahu wajhah fi khutbatih. Dan berkatalah Saidina Ali karramallahu wajhah dalam khutbahnya. Peue neukheun lé Saidina Ali, "Usikum bi taqwallah." Lôn wasiet keu gata deungon takwa keupada Allah. Nyoe lôn wasiet keu gata beutatakwa keu Allah. "Wa tarka lid dunya at-tarikati lakum." Dan tinggai bagi dunia yang meninggalkan ia bagi kamu. Lheueh nyan takubah donya. Nyang donya nyan akan ikubah, donya nyang akan ikubah gata, takubah keu jih. Sigohlom gata ikubah lé donya, maka beuawai takubah jih. Pajan watée maté keuneuk kubah donya. Nyan keu reuncana takubah maté, ka hana tasaja maté droe, ka hana tareuncana maté. Trok maté, berarti donya nyoe ka ikubah gata. Adak jeuet sigohlom donya ikubah geutanyoe, beuawai takubah. Adak hana takubah, bak saboh saat akan ikubah tanyoe. Meuseu uroe nyoe maté, berarti uroe nyoe takubah donya kan? Nyoe singoh maté, singoh takubah donya. Tamita hana lé, nyang na ka abéh, ka gadôh. Adak jeuet takubah keudeh sigohlom dikubah tanyoe lé donya itu sigohlom maté. Nyan lôn wasiet bak gata, takubah keudeh. "Wa in kuntum la tuhibbuna tarkaha al-mabliyata ajsamakum, wa antum turiduna tajdidaha, fa innama mislukum wa misluha kamathali qaumin fi safarin salaku tariqan wa ka'annahum qad qata'uhu, wa afdau ila ilmin fa ka'annahum balaghuhu, wa kam asa ay yajral majra hatta yantahiya ilal ghayah." Wa kam asa ay yabqa man lahu yaumun fid dunya wa talibu hasisin yatlubuhu hatta yufariqaha. Fala tajza'ul al-bu'saha wa dara'aha, fa innahu ila inqita'in, wa la tafrahu bi mata'iha wa ni'ma'iha, fa innahu ila zawalin. Ajibtu li talibid dunya wal mautu yatlubuhu, wa ghafilun wa laisa bimaghfulin anhu. Dan jika adalah kamu, tidak engkau cinta, hai mereka itu, akan tinggalnya dunia, yang menghancurkan akan segala tubuh-tubuh kamu, padahal kamu itu berkehendaki akan memperbaharunya tubuh, maka hanya saja umpama kamu dan umpamanya dunia seperti umpama kaum dalam perantauan yang berjalan mereka itu akan satu jalan. Padahal seolah-olah mereka itu sungguh memotong mereka itu akannya jalan. Wa afdu ila alamin, dan sampai mereka itu kepada sebuah puncak gunung. Faka'annahum balaghuhu, maka seolah-olah mereka itu sampai mereka itu akannya. Wa kam asa, dan berapa banyak mudah-mudahan bahwa berlakulah oleh tempat berlaku. Yajral majra, berjalan ia akan tempat berjalan. Hatta yantahiya ilal ghayah, sehingga sampai ia kepada penghabisan. Dan berapa banyak mudah-mudahan bahwa kekallah oleh siman bagi nyaman itu hari di dalam dunia, dan penuntut yang cepat itu mencari ia akannya, sehingga berpisah ia akannya. Maka jangan kau terkejut akan keburukannya dunia dan melaratnya dunia. Maka bahwa sungguhnya mudarat dan keburukannya dunia kepada penghabisan. Dan jangan kau senang dengan kesenangannya dunia, wa ni'maiha, dan segala nikmatnya dunia. Fa innahu ila zawalin, karena bahwa sungguhnya tiap-tiap itu kepada kehilangan. Meunyoe gata hana galak teuh takeubah donya, hai tem galak teuh takeubah donya. Nyang jipeuhanco tuboh gata lé donya nyan. Hana galak. Karena pada saat jih tuboh geutanyoe akan hancur. Sementara tanyoe selalu ingin tapeurbaharui tuboh teuh. Ada nyoe tuboh nyoe beuseuhat sabe, beuudeb sabe, ingin beuseugar sabe, tetapi tetap dunia nyoe menghancurkan tuboh. Phon leumoh, dudoe teuga, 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 lheueh nyan leumoh, leumoh laju. Meukureueng, meukureueng laju. Sampai hancur. Nyoe keuh meunoe keuhidupan. Tapi tanyoe, donya nyang menghancurkan tanyoe nyoe hana takeubah. Tetap tainginkan sabe. Dak jeuet meunyoe ureueng muda, dak jeuet bèk tuha tu, bèk tuha-tuha. Nyoe keuh meunan. Meunyoe seuhat, dak jeuet bèk sakét-sakét. Dak jeuet beu-udeb sabe-sabe, nyoe keuh meunoe. Tetapi tetap hana pat hindari. Meunyoe gata lagèe nyan galak teuh taneuk peubarô sabe-sabe, nyan umpama gata dan umpama donya lagèe ureueng geujak lam peurantauan, geujak bak saboh jalan. Seakan-akan gobnyan keuneuk trok bak tujuan, tetapi hana trok-trok. Geujak keuneuk peutrok bak tujuan, seakan-akan gobnyan merasa ka trok, tetapi hana trok. Untuk mencapai puncak, seakan-akan gobnyan ka geucapai puncak. Jadi nyang geujak bak saboh perjalanan, seakan-akan ka trok bak akhé tujuan. Lheueh nyan lom geuharab-harab keukai gobnyan uroe lam donya. Padahai geutanyoe sedang dicari, dikejar lé ureueng nyang cepat, sehingga meupisah ngon donya. Tanyoe meunoe taplueng taneuk jak untuk mencapai tujuan, taék u puncak untuk sampai puncak. Tetapi hana terasa na ureueng picrok idrop geutanyoe. Ipicrok cukup cepat likot. Dudoe geupum micok, gohlom trok, tanyoe ka iteumé lé ureueng nyang keujat. Sabe-sabe ingin mencapai, ingin nyoe lheueh nyoe jih, lheueh jih jih, sabe-sabe hana habéh-habéh. Padahai tanyoe sedang dikejar oleh kemati. Gohlom trok bak akhé, ka iteumé lé kematian. Cepat that. Nyoe keuh meunoe peungalaman udeb dan siapa pun nyang udeb lom donya. Sabe-sabe teubarô. Trok heuet nyoe na heuet laén. Habéh keinginan nyoe deuh keinginan laén nyang keuh meunan-meunan laju-laju. Laju-laju meutamah-tamah. Hana piôh-piôh. Han sép-sép. Lheueh nyoe jih, lheueh jih jih. Habéh-habéh. Sedang tacapai tujuan akhé untuk tapeusempurna, padahai jih hana pernah na finish, ka trok keumati, cugom cukup cepat. Talibun hasisun, pencari yang cepat, Yatlubuhu, yang mencari akannya. Tu cari tanyoe lé kematian. Sehingga meupisah ngon donya. Maka geupeugah, bék teukeujot ngon susah donya, ngon beuban donya, bék teukeujot. Ya, bék kaget tanyoe. Bék sampai tanyoe stres, panik. Ha? Apabila tanyoe terjadi beban dan meularat lam donya, bék panik. Karena jih akan berakhir beban donya. Pada saatnya, seberat apapun, semenderita apapun udeb lam donya, jih berakhir dengan kematian. Hana peue seunang that ngon keuseunangan donya, nikmat donya. Karena ujong jih akan gadôh ata nyang mandum. Ajibtu li talibid dunya wal mautu yatlubuhu. Heran aku bagi pengejar dunia, padahal mati mengejar akannya. Ha, Saidina Ali hireuen geupeugah. Gobnyan teungoh peucrok donya, maté teungoh peucrok nyan. Salot peucrok lé maté mah hana deuh, peucrok ju toe-toe aju, maté nyan toe aju. Ngon geutanyoe. Geutanyoe kan teungoh peucrok peulaén keudroe teuh. Padahai geutanyoe teungoh peucrok lé ma. Ha, tuwoe teuh. Geu ureueng teungoh peucrok glu na. Geu teungoh peucrok ileumèe likot. Geukab igoe peucrok glu. Rimueng peucrok gaya. Engkau meunan ya. Kon tapike tapeuseulamat droe dari rimueng, gadoh tapeukeue tapeucrok glu. Kon tapike taseulamatkan keumatian. Lupa taseulamatkan keumatian. Keuhireuen lom. Ureueng peucrok donya, seumeuntara gobnyan teungoh peucrok lé ma. Wa ghafilun wa laisa bimaghfulin anhu. Dan hireuen lom bagi ureueng nyang lalée, padahai tiada dilalaikan dengannya. Gobnyan laloe keudroe. Padahai malaikat hana laloe geutuléh. Oleh nyan, segala takdir Allah akan terjadi. Tanyoe laloe. Hana meutingat tapi. Segala takdir Allah kan akan terjadi bak geutanyoe. Ka teurencana dan pasti terjadi. Tapi laloe teuh gata nyan. Hana meutingat tapi. Laloe ngon peulaén keudroe teuh. Kon tafokus kepada hal yang paling inti. Nyoe keumeunyoe kehidupan nyoe. Wa qala Muhammad bin Al-Husain, "Lamma alima ahlul fadli wal ilmi wal ma'rifah wal adabi anna Allah azza wa jalla qad ahana ad-dunya, wa annahu lam yardiha li awliyaihi, wa annaha indahu haqiratun qalilatun, wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahida fiha wa hazara ashabahu min fitnatiha, akalu minha qasdan, wa qaddamu fadlan, wa akhadhu minha ma yakfi, wa taraku ma yulhi. Labisu minadh thiyabi ma sataral aurah, wa akalu minat ta'ami adnahu, mimma saddal ju'ah. Wa nazaru ilad dunya bi ainin annaha faniyah, wa ilal akhirah annaha baqiyah. Fatazawwadu minad dunya kazadir rakib, fakharabud dunya wa amaru bihal akhirah, wa nazaru ilal akhirah biqulubihim. Fa'alimu annahum sayunzaruna ilaiha bi'ayunihim, fartahalu ilaiha biqulubihim. Lamma alimu annahum sayartahiluna ilaiha biabdanihim, ta'ibu qalilan wa tana'amu tawilan, kullu dzalika bitaufiqi maulahum al-karim. Ahabbu ma uhibba lahum, wa karahu ma kuriha lahum." Dan berkatalah Muhammad bin Husain, manakala mengetahui oleh ureuëng ahli keulebihan dan ilmé dan makrifah dan adab, bahwa sungguh Allah Azza wa Jalla sungguh neupeuhina ia akan dunia, dan bahwa sungguhnya Allah tidak meridai ia akannya dunia bagi para aulianya, dan bahwa sungguhnya dunia di sisinya Allah itu yang hina lagi yang sedikit, dan bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuhud ia padanya dunia, dan menakuti ia akan segala para sahabatnya Rasulullah daripada fitnahnya dunia. Niscaya makan oleh mereka itu daripada dunia secara sederhana, dan mengutamakan mereka itu akan kelebihan. Wa akhadhu minha ma yakfi, dan mengambil mereka itu daripada dunia akan barang-barang yang mencukupi ia. Wa taraku ma yulhi, dan meninggal mereka itu akan barang-barang yang melalaikan ia. Nah, ureuëng ahli ilmé, ahli makrifah dan ahli adab nyang na akhlak, watée geuteupeue Allah geupeugah dunia nyoe hina, hana harga, dan han geurela dunia nyoe keupada para geunaséh Allah dan para aulia geuh, geuteupeue lom bahwa dunia nyoe hina, sedikit, oleh nyang geuteupeue lom pakiban Rasulullah geupeutakot para sahabat keupada dunia, daripada fitnah dunia, teuntang bahaya dunia. Watée ka meunan geucok sikap, geupajoh seucara seudeurhana, Óh lheueh nyan, nyang leubeh nyan geukirém u akhé, geucok meunjadi keuleubehan untuk akhirat. Nyang leubeh nyan geukirém u akhirat, geupajoh ubé seukeudar peunteng. Geucok peue-peue nyang peureulée mantong nyang pokok-pokok. Óh lheueh nyan geukeubah ata nyang meulalaikan. Nyang jeuet keu laloe tuwoe u akhirat geukeubah mandum. Nyang jeuet keu beuban sehingga jeuet keu kureueng akhirat geukeubah mandum. Labisu minas tsiyab ma satara aurat, geupakék daripada pakaian untuk ukuran tutup aurat, dan geupajoh mereka itu daripada makanan nyang paleng kureueng, daripada barang-barang nyang menutupi akan kelaparan. Makanan nyang geupajoh ukuran bék deuk geuh, dan melirik mereka itu kepada dunia dengan pandangan bahwa sungguhnya itu fana. Asai geukalon dunia seindah apapun, sebanyak apapun, nyang deuh bak geuhnyan jih binasa. Hebat that dunia, ureuëng laén kagum, geuhnyan kon kagum nyang deuh, nyang deuh dia akan binasa. Hana makna, akan berakhir nyan mandum, abéh nyan mandum. Nah, deuh ata nyan. Itanyoe ka meunan kan? Teudagalon dunia gob, tahe teutarék. Adak jeuet itanyoe lagée nyan. Ureuëng nyan ka meunan. Seindah apapun, sebanyak apapun, pada saat jih deuh ata nyan gadôh mandum bak jaroe, lheueh mandum lam keukuasaan. Nyan nyang na deuh. Jadi hana ada pengaruh. Wa ilal akhirah annaha baqiyah. Geukalon akhirat nyoe, nyoe keuh nyang keukai. Sabe nyang deuh lam mata até geuhnyan teusadar sabe nyang keukai adalah akhirat. Fatazawwadu minad dunya, maka mengambil bekal mereka itu daripada dunia. Maka lam dunia nyoe geuhnyan geumita bekal. Geupeusapat bekal akhirat. Kon geupeuhabéh dunia nyoe. Dunia nyoe hanya menghasilkan, geukumpulkan bekal akhirat. Seperti bekal ureuëng nyang berkendaraan. Fakharabud dunya, maka merusak mereka itu akan dunia, wa amaru bihal akhirah, dan geubangun mereka itu dengannya dunia akan akhirat. Jadi, nyang sebatas kepentingan dunia hana geupeuduli, tetapi nyang fokus ngon nyan peue mantong nyang manfaat akhirat, nyan nyang geutuju. Peue mantong keunan geufokus. Orientasi udeb. Peue-peue nyang manfaat akhirat keunan, hana geupeuduli tentang persoalan dunia. Wa nazaru ilal akhirah biqulubihim. Dan melihat mereka itu kepada akhirat dengan hati mereka itu. Até geuhnyan sabe deuh, lam até sabe hana tuwoe akhirat, deuh akhirat, akhirat saja deuh lam pikeran, dalam até geuh. Fa'alimu annahum sayanzuruna ilaiha. Maka yakin mereka itu, bahwa sungguh mereka itu selagi akan menilik mereka itu kepadanya akhirat, bia'yunihim, dengan mata mereka itu. Dan geuyakini bahwa nyang uroe nyoe akhirat nyan nyang na teupikirkan deuh lam até, bak saboh saat akan geukalon akhirat nyan ngon mata ulée. Nyan nyang geugambarkan. Persis lagée ureuëng jak lam peurantauan. Teungoh geujak bak saboh teumpat, uroe nyoe teungoh geubayangkan teumpat nyang geutuju dan geubayangkan pula teutrok keudeh teumpat akan geukalon langsong ngon mata ulée. Meunanlah akhirat nyan. Nyan nyang meubayang lam pikeran. Maka beurangkat mereka itu kepadanya dunia dengan segala hati mereka itu. Maka gobnyan bergerak menuju akhirat dengan hati. Peue nyang geupeubuet mandum-mandum berkaitan dengan tujuan akhé, bangkit bergerak untuk akhirat, geukeubah dunia. Manakala tahu mereka itu, bahwa mereka itu selagi akan berangkat mereka itu kepada dunia dengan badan-badan mereka itu. Jadi, watée ka geuteupeue, singoh tuboh gobnyan akan trok u akhirat. Uroe nyoe até gobnyan geucok geuhrom u akhirat. Karena bak saboh saat tuboh nyoe akan trok u akhirat. Ta'ibu qalilan, bersusah payah sedikit, wa tana'amu tawilan, dan bernikmat-nikmat hakana nyang panjang. Geutheun susah lam dunia sebatas udeb lam dunia nyang singkat, untuk geunikmati selama-lamanya di akhé. Kullu dzalika bitaufiqi maulahum al-karim. Tiep-tiep demikian dengan sebab taufik Tuhan mereka itu yang mulia. Tapi mandum-mandum nyan barô ék lewat taufik Allah. Ahabbu ma uhibba lahum. Menyintai mereka itu barang-barang yang dicintakan bagi mereka itu. Nyang geucintai lé gobnyan, peue nyang geucintai lé Allah keu untuk gobnyan. Jadi nyan peue nyang geugalak lé Allah keu gobnyan, nyan nyang geugalak lé gobnyan. Seubalek jih, kadang geutanyoe nyang tapeutrok nafsu, nyang tagalak lé geutanyoe peue nyang neubenci lé Allah keu geutanyoe. Tapi ureuëng nyang ka meudapat taufik Allah, nyang geusukai adalah peue nyang neugalak lé Allah keu gobnyan, nyan nyang geugalak lé gobnyan. Wa karihu ma kuriha lahum, dan benci mereka itu barang-barang dibencikan akan mereka itu. Peue nyang geubenci lé Allah keu gobnyan, nyan nyang geubenci lé gobnyan. Nah, nyan mandum-mandum dengan taufik Allah. Ka jeuet.